Canal Vɩɩm koɛɛ-gɛtba la LVD kelgdba, d pʋʋsda yãmb ne tõnd zu-soaba la d fãagda a Zeezi Krista yʋʋre. Pʋʋs-y la ne waoongo plateau kõngã zug tɩ yaa losr Wẽnnaam sẽn le kõ tɩ d na n paam sõs-kãngã sẽn yaa kaset vẽnegr sõsga. D kotame tɩ Wẽnnaam maan yãmb fãa neere a Zeezi maasem yĩnga. La d wilgi tɩ rũnnã yaa losrem la zu-noog Wẽnnaam sẽn kõdo tɩ rũnnã tõnd paam n na n sega d ma d yaaba bãmb yaa Madame Ouedraogo Marie, tẽeg tɩ yaa d baaba Pasteur Ouedraogo Medo paga. Tẽeg tɩ bãmb vʋʋsda ne zu-soabã rũnnã d baaba wã. Rall yaa d ma wã ne b kamba la d na n sõs ne rũnnã tɩ b kõ tõnd kaset buud toor-toor b sẽn tare sẽn tõe n sõngdo d tẽebã vɩɩm wɛɛngẽ. Rẽ pa y kelgr pʋga tɩ na n yɩ neere. Tẽeg tɩ mama Ouedraogo Marie bãmb yaa d baaba Pasteur Philippe Ouedraogo, bãmb n yɩ laogengã pipi président, rall yaa bãmb baaba. Rẽ wã bũmb ning d sẽn na n wilgi yaa tɩ d le tẽeg yã tɩ d baaba wã Pasteur Ouedraogo Medo bãmb yɩ laogengã président sẽn sɩng 1979 tã 1985. Rall rũnnã tõnd na n paama bũmb wʋsgo sẽn kẽed ne bãmb tʋʋmdã wɛɛngẽ sẽn yɩ to-to, la d ma wã sẽn n yãnd bũmb ning b tẽebã vɩɩm pʋga n tõe n pʋɩ ne do. Rẽ tõeme tɩ mam pa tõog n vẽneg zãng ye, la m na n basa d ma wã tɩ bũmb ning sẽn paooge bɩ b pid sẽn kõdo tɩ Wẽnnaam yʋʋr paam waoogre, la tɩ yãmb sẽn kelgd la sẽn getẽ wã y sũur tõe n yɩ noog n yɩl woto. Rẽ mama d na n bõsame tɩ sã n tõe n paas bũmb sẽn kẽed ne tõnd présentation wɛɛngẽ. Mam sũur yaa noog wʋsg dũnã yibeoogã tɩ m pʋʋsde baa Wẽnnaam sẽn ka tɩ wa barka bãmb sẽn kõ maam vɩɩm la b kõ mam kambã vɩɩm tɩ tõnd fãa be ka dũnã yibeoogo, tɩ Wẽnnaam leb n sõng b tẽn-tʋmdbã tɩ b wa n be zakã pʋga. Mam sũurã pida ne sũ-noog wʋsgo n pʋʋsd Wẽnnaam barka, Wẽnnaam maan neerã yĩnga. Ok, tõnd présidentã sõma pʋga tõnd yeelame tɩ d ra bãngame la d wʋmame tɩ yãmb baaba yɩ laogengã pipi président. Rẽ yĩnga y baaba wã kam yãmb sõorg n taa yãmb taa yãmb wãna? Tõnd da taa tõnd nii. Y tõe n kõt la b yʋya? Bon, pipi yaa maam Marie pẽgd Wẽnde, pẽgd Wẽnd vʋʋsda ne zu-soabã, rẽnga tõnd taoor zu-soabã nengẽ. Sẽn da pʋgd yẽna yaa Debora, yẽ sɩd yɩɩ pasteur a maana kaalem. La sẽn leb n pʋgda ned a to n da pʋgd yẽna, la yẽ soaba maana kaalem, yʋʋra boondame t'a Sara. Après a Sara yaa Jeanne. Bon, ned ning sẽn na n pʋga Jeanne yẽ yʋʋr boondame tɩ Elize, yẽ maana kaalem zẽnga taoor zu-soabã nengẽ. Après Jeanne yaa Rebɛka, Rebɛka sɩd yaa pasteur n be mang soolmã, mang soolmã président la yẽ sɩdã. Bon, après Rebɛka yaa pasteur Michel, bãmb yaa kĩnkirsi Michel la Esther, bãmb tara yao. Sẽn yaa nug n soaba boond tɩ Matias dẽn tõnd yaa woto. Awa, bala président Michel bãmb la docteur, bãmb yaa tõnd logenga président rũndã rũndã. Rũndã rũndã. La bãmb yaa yãmb yao. Bãmb yaa yao a bãn dẽgd ye, bala bãmb me tara yao, yao kõng n pa nugã. D'accord, la yãmb kẽ kãadem, yãmb sẽn kẽ kãadem, yãmb Wẽnnaam kõ yãmb kamba, y kamb sõor tõe n taa wãna? Wẽnnaam maana tõnd zĩ-noogo, pʋʋs bark wʋsgo sukrã yĩnga, rag n pa tɩ la ye la yãmb sokã n sũur yaa noogo wʋsgo ne Wẽnnaam sõngre. Wẽnnaam kõ tõnd kamb sẽn t'a piiga, a naase n be ne tõnd ka, a yoob n me n ka be ka. D'accord, ayo, d na n pʋʋs la barka sẽn be b ka wã, d na n kosame tɩ bãmb tõe n vẽneg b meng sẽn deng tɩ d kẽes sõsgã pʋga pipi d na n denga ne yãmba. Pʋʋsɩ la bark wʋsgo yãmb sẽn wa na n sõs ne tõnd kaan wã me sẽn ka sɛɛb. Wẽnnaam barka kell n yãa yãmba la sẽn kelg b tõnd rãmbã fãa. Wẽnnaamã barka zĩnd ne bãmba Kirist n ka to wa maasmã yĩnga. Mam yaa Madame Kabore Elisabeth, mam yaa yim soaba kom-puglã sʋka mam la pipi. Yãmb kẽ kãadem, yãmb tara sẽn ta kambã wãna? Wẽnnaam sõngame, tõnd paam kamba tãabo la Wẽnnaam maana la zu-noogo b fãa marame. Pʋʋsd Wẽnnaam barka bũn-kõng yĩnga la b leb n kõ tõnd yagense d pẽgda Zu-soaba b maan neerã yĩnga. M yʋʋra yaa Benjamin Wedraogo, mam yaa nug n soaba. M yʋʋr la Teofil Wedraogo, zaka pʋgã m yaa naas soab biiga, a me n marame, m tara kom-pugla yiibu. Ok, amen. Bark Wẽnnaam, mam yaa yopoe soaba, mam yʋʋr la Germaine Wedraogo, Madame Dianda. Wẽnnaam maana mam neere, tõnd kẽ kãadem, d tara kamba naase. Bark Wẽnnaam, la y tara yagense? N tara yagense. Yagn tʋbra gẽese? N tara yagn tʋbra kẽese. Yõ yaa zu-noogo losrem la Wẽnnaam bark pʋʋsg meng menga. Wẽnnaam maanda b kambã neere. Woto. Rẽd na n pʋʋsa Wẽnnaam barka bõn-kõngã yĩnga. Rẽd na n kẽnga taoore mama, tõnd wa na n sõsa ne yãmb dũnna n paam kaset sẽn na n sõngd tẽebã vɩɩm pʋga n ye zemsame. Wala rẽ wã tõnd nong n bãngame yaa sɩd tɩ yãmb doga korengã pʋga, yãmb baaba yɩ pasteure tɩ l n yɩ logenga taoor soaba la tẽebã ka rogd ne wa wat n baoome, la yãmb sẽn yãk yam tɩ na n deeg a Zezi vɩɩmã pʋga yɩ wãn wãna? Bon, pʋʋsa barka wʋsgo yãmb sokrã yĩnga. Tõnd baaba wã sɩd yɩ pasteur zĩnde tẽngã pʋga, tẽng ning mam da togs yãmb yʋʋra gʋls zãngẽ la tõnd sẽn wa n na n kos sugrã, tõnd yamã pa vẽneg wala rũndã wã ye. Tõnd da taasdame tɩ sẽn dog tẽeb pʋgẽ wã bala, ay, problème ka ye, yaa Zeezi karen-biis bala. Dẽ bãmb wa n wilga tõndo tɩ tõndo baa tõnd dog tẽebã pʋgẽ, yaa tɩ lɛ tɩ tõnd bãngẽ tɩ tõnd doga yel-wẽnã pʋga. Rẽ yaa tɩ lɛ tɩ tõnd kos sugre. Dẽ b wilga tõnd sugr kosg võor sẽn yaa bũmb ninga tɩ maam sẽn yaa pasteerã biiga la wẽnd-doogã karen-biis sẽn tar kamba tɩ b ne maam yaa reem taasã, ay, zems taabã tɩ tõnd na n taab dɩk d mense ning Wẽnnaam nugã. Ok, y kella yãmb n deega koom lisgo wakat kõng bɩ t'a wakat bʋg la y paam koom lisgo? Kaoosa bilfu, pʋʋsa bark wʋsgo, kaoosa bilfu tɩ tõnd yaool n na n paam koom lisgo bɩ yĩnga wakat kãngã zĩis ka be sẽn lisd koom ye, zĩig ka be ye. Rẽ tõnd gũume tɩ baba rãmb gũume tɩ tigũta école bila t'a yʋʋmd yʋʋm tigũngã. Tɩ tõnd zĩnde wa yug yaa b tuka zĩiga zĩig woto. Wa piscine wi koomã bulg n ning be tɩ pidi be la mam paam koom lisgo 1946 yʋʋmde. D'accord. La yãmb maana école yaa yɛla yãmb maan école? Bar kʋsgo mam maana école gũng n ka gũng n wẽnd kʋdg wã mam maana école la be. Zaka pʋga école n da be be? École da ka be ye, yaa wẽndo bila bala n da yaa tõnd classe roogo tõnd karemda be n leb n yik sib daar n maneg leb n piise n maan korengã be n yik tẽne n leb n sɩng classe rãmbã be. D'accord. Ok. Yãmb zĩnda ned f yenda ned baaba wã bãmb yɩ pasteur d gonda wala d baaba pasteur Philippe Ouedraogo yãmb sẽn vɩɩm nebã yãmb ket n tẽra bõe sẽn kẽed ne wala b sẽn wub yãmb la b sẽn zã yãmb tẽebã pʋga bõe la yãmb ket n tẽr sẽn tõe n kõt tɩ yaa kaseto? Pʋʋsa bark wʋsgo pasteur Philippe na são bãmba Philippe bãmb sɩd pa gũs ne tõnd ye b zãmsa tõnd Wẽnnaam goama la bãmb yɩ gʋʋng-gʋʋnda a yɩ koe-moonda la a pa bas tõnd ye ne Wẽnnaam yella ye b sõngame tɩ tõnd zãmse bɩ tẽ Zu-soabã Yisa Masɩ wã la yãmb na paam fãagra hal n wa n paam sɛba wa paam sɛba n leb n wa paam sɛb b sẽn boond tɩ sãnem sɛba nin-kẽemã yembre n da be be boond t'a sablga sablg yeela nadg pãng n zãms sebrã tɩ sãnem sɛb n wate Nouveau Testament sẽn gʋlse yĩngr woto wã tɩ yaa wa pĩnd wa sãnema tɩ tõnd sɩd modge n zãmse dẽ zãmsg yɩ woto n baaba sɩd modg ne tõndo ne Wẽnnaam yella. D'accord. D me yĩme tɩ yaa sɩd tɩ yãmb yɩ pasteur biiga la wala tẽedb ned sẽn kẽ korengã pʋga bɩ tẽebã pʋga bon m rata tɩ jeune fille wa kom-pugli sẽn be tẽebã pʋgã yãmb sã n da vɩ wakat kõng y bi-biilmã pʋga yãmb tẽebã vɩɩm yãmb da zãada bɩ ra kẽnda a wãn wãna? Pʋʋsa bark wʋsgo kom-pugli nins sẽn zĩnd be tõnd ka be zĩiga yembre zãng ye kẽer be kilo a yiibu kilo a tãabo tɩ tõnd segd taaba la mam vɩɩmã yaa yell zãnga bala mam pa n pa paam n kaoosd tãngẽ zĩ likr wẽnd ye puisque n be école waoodg ka wã yaa bũmb a to la zĩ likr wakat mam sẽn wa n wa sɩng n na n wĩ lamdo n deng école pʋgsadba n deem n taasa maanda kẽnaam b rɩkda lamdã n wa tõnd ma wã roogẽ daa ninga tɩ tõnd tʋg n bõose yel-yɛta yembr zakẽ n maan wa rasmã tã n wĩid lamda sã n wa saa tɩ d leb n ye yi yaa la tõnd tʋʋmd yaa d segd taaba n zãmsd Wẽnnaam sebrã la d yɩɩnd n bala ya woto bala. Hal yãmb da ka maan koe-mooneg wa rapa sẽn mi n gilgd n maan koe-mooneg ye? Ayo, tõnd pa paam zũ-noog n saad n maanda boto ye tõnd wa na n maan bũmb kõngo yẽ yaa rẽ tɩ mam be Adupre mam be be wã dimanche daare korengã sã n sɛ tõnd sã n dɩ n sa tõnd yitame n tũ taaba n kẽng wa da-saasgo n kẽng wa dɩk wa yugi sorã n zãage 5 6 7 kilomètre aya n tɩg n saad zak zaka aya yãk yõ soab tɩ so yɩɩla la d maan koe-moonego la leb n lebg n wa zakẽ wã tõnd ne wa lebg wa tɩ 18 heures kolg n bala. Hal yãmb da tigimde nebã maan yel yaool n maan ko-moonegã wã? Tõnd segda taaba bala korengã sã n sɛ neb nins sẽn dat n yib n kẽnga koe-moonegã d maanda groupe maan groupe n tũ taaba. N yɩ n tɩg n mõn koɛɛgã la le lebg n wa zakẽ wã. D'accord, d na n pʋʋsɩ la bar kʋsgo ne bũmb ning sẽn n dɩk n kõta. D na n tẽega yãmb sẽn yaa Canal la vɩɩm koɛɛ gɛtba la sẽn kelgd tõnd LVD antenne dãmbã zugu, tɩ rũnnã tõnd paama losrem n sõsd ne dma sẽn yaa pasteur Medo Wedraogo paga, mama Maari Wedraoogo, bãmb la sẽn sõsd ne rũnnã tɩ yãmb kelgd wotone. Ra la d na n kẽnga taoore ne d sõsga. Mama, yãmb tẽebã vɩɩm pʋgẽ, d miime tɩ yaa wala d sẽn yeel tɩ looga yãmb vɩɩmda ne d baaba wã, la Wẽnnaam sõngame tɩ yãmb paam losrem n paam kãadem, la yãmb sɩdame bãmb yɩ Wẽnnaam tʋm-tʋmda. Tõnd ra nong n bãngame wakat bʋgo la yãmb sek taaba sẽn deng wala y kãadmã? Tõnd sek taaba yaa mam école la kõom bala, yaa 48 bala tõnd tũ taaba n yi wa yik yã n wa gũng n ka. Donc pasteur ra ratame n kẽ école la ne tõnd, la n pa mi sẽn yɩ bũmb ning ye, b pa paam zĩiga ye, bala bãmb zoe n maana école la, école primaire ne mission catholique rãmba wakat kãnga. Dẽ a rag n datame n na tõndo sẽn yaa Wẽnnaam sẽn pak sore tɩ missionnaire a yembr wa n na n sõng tõndo ne zãmsgã tɩ d me tõog n wʋm nasaar n da bilfu. Bala wakat kãngã tɩ laogengã ra pa tar école spécial wala rũndã sẽn yaa soab ye, rag n ka be ye, rag n ka be ye. Dẽ yẽ me rag n datame n naag n tõnd, la a pa paam ye tɩ n yãk yam n na n kẽng daoome tɩ maan école biblique beene. Yaa wakat kõngõ la tõnd zooda sɩng yã. Daoome yaa Natin-tẽngo Daoome, da boonda woto tɩ Daoome la. Donc yaa mam dat n soka yaa, mam mi tɩ ra ka Burkina ka wakat kõng tɩ yaa Haute Volta wa. Rẽ tɩ yaa Haute Volta, rẽ tɩ yaa Haute Volta la bene la rũndã wã, la wakat kõngõ ra boondame tɩ Daoome. Donc zooda sɩnga wakat kõngõ n bas n kẽng Daoome. D'accord. La yãmb mariage poore, école biblique yãmb tõe n kõ tõnd kaset sẽn kẽed ne wala école biblique kẽnd sẽn yɩ to-to? Yaa bãmba ne rao yembre sẽn bãmb bee zõgna Andre Kabore, a ket n vɩɩme. Bãmb b yiib n yika n kẽng, la mam pa bãng sẽn maan to-to la b na n kẽng école biblique ye. Zĩ-kãngã mam n pa paam bãng ye. Mam mi n bala t'a rag n data école la a pa paam ye, la sẽn pa paama n yãka yam n na n kẽng Daoome, tɩ yaa bãmb b yiib n yika n yi ne bateau n tũ Niger n kẽng Daoome n na n tɩ maan école biblique. La école la poor la b yaool n wa maan mariage bɩ? Yẽ maana yʋʋm a tã bar kʋsg, b maana yʋʋm a tã Natin-tũngo n yaool n na n wa maan mariage. Ok, yãmb tõe n tẽega tõnd bilf tɩ d paam kaset n kẽed ne yãmb mariage n yɩ to-to bɩ wakat kõnga? Bar kʋsgo, ay, tõnd mariage yɩ woto bala, yɩ simple bala wakat kãngã, ay, pa tar organisation rãmb sẽn maan tɩ wala rũndã sẽn maanda ye, ayo. Nebã sẽn da pa waoog? Nebã ka be ye, neb ka be ye. Dẽnd bãmb kellame n profite ne école bila yʋʋmd fãa pʋgẽ, missionnaire organise dame tɩ tẽn-bõonega sẽn be yaa tẽngã. B fãa seg taaba ville wã, centre ville wa yig ya n tigim be. Rẽ nebã sẽn ka be wã yĩnga, b kell n profite lame paam neb nins sẽn be be wã tɩ nebã yɩ wʋsgo tɩ b kell n na n célébrer mariage be. Ok, rall pa la wakat kõn me yaa cérémonie la rẽ wa. Yaa cérémonie. N yɛsẽ. N yẽ. Rẽ wã tõnd da rat n bãnga wala tõe tɩ yãmb ninga raob bɛda aya ne d wogdo. Ninga raob bɛda. Niis la kʋ bɩ yaa wãn wãna. Niiga yẽ, niiga goam pa gomd ye, ayo, niiga goam pa gomd ye, yɩ simple woto bala. La missionnaire ning mam sẽn gomd, pasteur Jean Hall, yaa yẽna n kell ning tõnd n célébrer tõnd mariage. Ok, d miime tɩ baaba y Wẽnnaam tʋm-tʋmda, yãmb sẽn mi ne bãmb sẽn kẽed ne wala b tʋʋmda, Wẽnnaam tʋʋmda wɛɛngẽ sẽn kẽed sã n yaa ne koe-moondgo, Wẽnnaam tʋʋmda buud toor-toore, yãmb sẽn tẽd wala b tʋʋmda wɛɛng n tõe n kõ kaset yaa ba? Bon. B yɩɩd ned sẽn tʋm wʋsgo. Tʋmda wʋsgo. B ra kẽndame. B tʋmdame, b kẽndame, n pa mi mam na n tõog n bilg bũmb ning ye. B sẽn da yaa taoor soabã, yaa tɩ la tɩ kẽna kẽne la seglg me pa segn wa rũndã sẽn na n yi koe-moonegã paam ligd wʋsgo, aya n da bũmb toor-toore n prépare wã ye. Ayo, sã n yi yaa zom pãrg bala, yaa pʋgsadbã sẽn be wẽnd-doogẽ wã. Wa b sã n yi n na n kẽng wa tẽng wa. N yẽ. Zom la pãrda. Ya woto naoor wʋsgo koɛɛgã wat n linga bãmba, telefon ka be la baa fɩ ka be ye. Tõnd wat n yaa ned sẽn yi wa yug yaa ne weefo wa ye a tɩ pasteur b ratame tɩ yãmb wa waga, b ratame tɩ yãmb wa kʋdgo, ratame tɩ yãmb kẽng tãn-kʋdgo, ratame tɩ yãmb kẽng yɛ sur place woto wã. Bãmb me yikdã n bal n yeele n bool n ma tɩ b tʋm ra-kõore t'a yãk ki tɩ b yii sʋgẽ. Pʋgsadbã yitame n sõng taab n soge n naag taaba n wer neerẽ aya tɩ n baaba paam bũmbo n sui n zombe. Yaa woto. La wakat kõngã yaa bõe, yãmb yem tɩ telefon da ka la tõe tɩ mobil seel me ra yaa toog, b ra maanda wãn sẽn kẽed neb kẽna wɛɛngẽ? Yaa wɛɛfa bala, yaa weefa bala la b kẽnda. Zĩigã sẽn zãr to-to yaa wees la b kẽndẽ. Yaa weefa bala, yaa weefa bala, vugr bala la tõnd wa n loogdẽ n tek n yã pusga tɩ be tɩ bãmb mi n yi yaa tẽng na n wa pus-kãngã tẽngre la bãmb yãas yã n yã mobile n na n bõ tɩ b rɩk weefã n sagle mobilã pʋgã tɩ b na n paam n ta waga ka. La yaa mobil sẽn ningda charbon wã n tusdẽ wã. La pa essence ye, charbon la b ra ningde. B tusda lame, la tusda lame tɩ a wus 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 wusi n wa yik tɩ b paam n loogã. Tɩ yaa kẽn bala. La pusga ket n bee be, pusga ket n bee be tɩ naoor wʋsgo tõnd sãn na n kul yaa tẽŋa m zaka soab me kɩt n gom pusga yelle t'a ket n yaa be. Rẽ moyen ka be ye, yaa weefa bala. Ok, wakat kõng yaa wãn wãn yãmb da maan n sõngd b sẽn kẽed ne tʋʋmda, sã n yaa tɩ b kẽndame wakat kẽer yaa wiidi pa gũus sag kãng menga yaa weoog yaa kãgre bũn-yood tõe n bee soaya zut tɩ pa nana ye. Mama, yãmb da maanda wãn n sõngd b tɩ paam tõogre kẽed ne tʋʋmda wɛɛngã? Bark wʋsgo wa mam togsd yãmba b wa n kẽnda, mam yeela mam vɩɩmã tãngẽ wã yaa vacance rãmb la mam be tãngẽ. Sã n pa rẽ zĩ likr sã n ta yaa mam bee wogdg ka wa, mam bee wogdg ka école wã wa. Rẽ mam pa mi mam sẽn tõe n maan bũmb ning n sõngba sã n pa b sẽn gʋʋnde tɩ gʋʋlgã yaa maam ne m yaoopã, bi-ribl ka be ye. Tõnd yɩ pipi rãmbã fãa la tõnd yaa kom-pugl wã wa. Rẽnd kom-dibli, bi-ribl tʋʋmde, bi-pugl tʋʋmde fãa roga tõnd zutu, tõnd n sõngd ne koomã. Tõnd n sõngd ne kurkuya yam wʋrbo, tõnd n sõngd ne bũmba fãa, baa bilg woto tʋk n kẽng weoogẽ wã n baaba tãn pʋʋr baa sẽn zam to-to saa pa niid n mika be ye. Tõnd n na n tʋka ne zut woto n tɩ roog weoogẽ wã la d tu zai baooda mo-pɛlengã n gãnege yaool n tu zai n wuk bilgã n lees sẽbdã n yaool n bʋdɛ. Donc maam ne m yakã tõnd tʋʋmd yaa woto. Mam sẽn ne mam n tõe ma bũmb ningã yaa woto. Mam sẽn maane n tõe n sõng bãmba yaa sõngba ne zapda yɩ n tʋg n bao nir-bõonego n wa n kɩs tɩ b põneg gãndã, yaa koom wiibu, yaa fãa. Yãmb yel tɩ yãmb zĩnde Pasteur Dupré zakẽ, yãmb maana yʋʋmã wãn be? Pasteur Dupré zakẽ wã mam maana de CP1 au CM2, yʋʋma yopoe wa. La yãmb sẽn maan be wã n gee yãmb tẽra wala y karen-bi-taab? M tẽrame e pa tõe n sõdsa ye. La y na yãk bilf bal wa. Mam tẽra Pasteur Jean Charles Adeoyi Adoa, bãmb yaa po sẽnse. Bon, m tẽra Jean Kafando, Marie Kafando, Wẽntare Sawadgo, Puusi Bamoogo, Migom Sɩda yẽ ket n bee sigle bãmb ne monsieur Yamba Ouedraogo, Pasteur Jean Charles Ouedraogo, yem daoogo, yem daada yɩ yiibu, yemda grand ye yɩ bʋʋs biiga, a yemda petit. A yaa woto n yeela ka tõe n sõd n sala n yaa école tõr n sa wa. B yaa wʋsgo. La vraiment mam pʋʋsda Wẽnnaam barka, pa tõnd sõmnem walla tõnd tɩ rɩlem yĩng ye la mam ket n vɩ, yaa zu-noog ne mam tɩ m ket n vɩ. Mam sẽn sõtbã sɩdem pa wʋsg n ket n be dũniyã ka ye, wʋsg renga tõnd taoor zu-soabã nengẽ. Ok, la d miime tɩ école pʋga y tara tʋmd n taare n kẽed ne zãmsgã wɛɛngẽ bũmb wʋsg wotone y sẽn tõe n mi n tẽegdẽ tɩ wakata sɩd yɩ sõma ne yã Wẽnnaam barka la zãmsg ning sẽn deeg bõe la yãmb ket n tar bilfu? Mam tara bũmb wʋsgo, pa tõe n sõd n sa ye, n reem n taara pʋgã tõnd pa yã no-koɛɛm yẽ mi n kẽeme zab mi n zabame la naoor wʋsgo. Pasteur Gédéon yaa karen-saam meng menga, yɩ pasteur meng menga, bãmb sõngda tõndo wilg tõnd sẽn togda maan bũmb ninga. Bãmb yɩ za-paasa, bãmb yɩ za-paasa wilg tõndo. Ned sã n beoog to ra sake tɩ wĩnd kẽ tɩ fo pa kõ soaba sugr ye, kõ taab sugre la y nong taaba. Donc Pasteur Dupré bãmb yɩ mam karen-saamba CP1 tã CM2. Pasteur Gédéon bãmb yɩɩma pipi karen-saamba CP1 wã la tõnd yɩ n ta tãngẽ wã tɛka. Mam zĩnda ne Pasteur Dupré wakat fãa hal tɩ ta yaoolem daare mam sẽn na n doogo. Yãmb sẽn pẽnegba sẽn wẽnd wala kaset sẽn kẽed ne wala tẽebã vɩɩm wɛɛngẽ, bũmb yãmb sẽn dɩke zãmsg ning b sẽn kõ yãmba yaa bõe la yãmb n ket n be yãmb sũurẽ tɩ tẽre? Pasteur Dupré a wilga tõnd bala bũmb ka be Wẽnnaam sẽn pa tõe. Wẽnnaam tõe bũmba fãa, yɩɩ tẽebrã wa, yɩɩ gãn-daoogo. Yẽ Pasteur Gédéon n pa mi gãndaalem sẽn yɩɩda to ye. Donc bãmb zãmsa tõndo, tõnd sã n wa n yõsge, tõnd sã n wa n konge. Tõnd zɩɩm ka be ned baa a yembr zugu. Sɩd sɩda b yɩ Wẽnnaam dapa, b wilga tõndo bũmb nins fãa sẽn segde tõnd sẽn togd n maane d sẽn wa n yaa koam warkate hal n wa n tãag tõnd kʋʋlem warkate la sã tɩ wa ta vie éternel la menga b pa bas tõnd ye, ayo, pa bas tõnd ye. Ned sã n wa n yeta a yõsgame, yaa menga, yaa meng kae, pa tõnd karen-saam dãmba ye. Mam yẽ paama zu-noogo, paama zu-noogo, zu-noog kãsenga m zĩnda neba bãng b vɩɩmã sẽn yaa bũmb ninga zãmsg ning menga b sẽn zãms tõndo ket n be sũurã pʋga, pa tõe n togs zãng ye, la Wẽnnaam miime. La tõnd me na n maa tɩ paam bilfu tɩ sõngdo yãmb sẽn ket n tẽrã wã, tõnd me ratame n ket n wa ket n tar n tẽegde. D pʋʋs la barka mama ne bũmb ning sẽn kõda zoe yaa wʋsgo, la b yeelame tɩ sẽn ket korg n yɩɩda sẽn wõoge nananda d na n basame tɩ vʋʋs bilfu tɩ d na n paama wɩɩd n tagba koralle tɩ b kõt yɩl la yembre. Mam na maan wẽn tʋʋmde, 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 maan wẽn tʋʋmde. Fo Wẽnnaam yaka fo yaa, fo Buda suka, fo tɩ fo kẽngã maan bãmb. D na n pʋʋsa wɩɩdẽ pagba koral bark wʋsgo bãmb sẽn sak n na n yãagdo yãagdmã wã sõs-kõngã pʋga. Wẽnna ning y bark la paas y pãng la tõogde. D na n kẽnga taoore sã n mik tɩ yãmb nan bee tõnd plateau zug bɩ bãnge tɩ rũnnã d sõsda ne d ma madame Ouedraogo Maari, bãmb sẽn yaa pasteur Ouedraogo Medo paga, yaa bãmb n kõt tõndo n vẽnega tõnd b kaset rũnnã. Rẽ Wẽnna ning yãmb fãa sẽn yaa getb la kelgd barka. Mama, ra la d lebgã n na n wa yãmb nengẽ. Wẽnnaam maana yãmb losrem la zu-noogo kõ y kamba sẽn kẽed wala kamba wubr wɛɛngẽ. Y ra maanda wãn sẽn kẽede ne kamba zãabo kamba wubr wɛɛngẽ? Bark wʋsgo, pʋʋsa yãmb bark y sokrã yĩngã. Yaa Wẽnnaam bala, yaa Wẽnnaam bala. Sã n pa rẽ, yãmb mi tɩ rũndã baa yaa kamba yi wala tã la fo tara rũndã a ka nana ye, la ne Wẽnnaam sõngre, Wẽnnaam sõngdame, Wẽnnaam sõnga tõndo, tõnd zãmsa kamba Wẽnnaam yelle. D leb n yemma wã me tɩ b kẽ lekol la wɛ sẽn na paam dũniyã bãngrã wɛ. Yaa woto. D maoome ne d pãng tɛka, tõnd pa yɩ neb sẽn tar ye, la d gesa Wẽnnaam, tõnd teega Wẽnnaam, dɩ koambã ning Wẽnnaam nugã. B sẽn yɩ peelse pa kẽng bagred, pa kẽng tɩɩm, pa kẽng zĩiba a yembre n bõose sõngre neb laafɩ wɛɛng ye. Yaa Wẽnnaam n gũ n kõdo, Wẽnnaam n ges n kõdo, Wẽnnaam maaned neere n kogl kom-bãmba hal bãmb piigã tɩ b sõor ket n beeme. Yaa sɩda tɩ bɛa yẽ zabame. Yãmb mi tɩ yãmb sã n tũud Wẽnnaam, n nong Wẽnnaam, n dat n maan Wẽnnaam n tʋlsmã ne sũurã fãa, yãmb tara bɛɛba, yãmb tara bɛ sẽn yaa Sʋtãana. A pa rat tɩ tõnd tõog ye, a pa rat tɩ tõnd sũur yɩ noog ye, a pa rat tɩ tõnd kosgã tɩ tõnd pʋʋsgã paam leokr ye. Sã n yaa ne maam sẽn ket n bɩ wã la baaba sẽn deng taoor zu-soabã neng wã, tõnd sẽn dag n sʋɛ tɩ d bũmb ninga, tõnd sẽn da rat bũmb ninga, a yaa tɩ rũndã wa kom-dibli wã wa n pa paam tɩ t'a yiibu t'a tãame bɩ d paam n baa bi yende sẽn na n deeg tõnd zĩigẽ n maan tʋʋmdã, la pa tõnd sẽn sʋɛtdã la d mi n paamd wakat fãa ye. La Wẽnnaam miime bũmb baa yembr ka be sẽn ling Wẽnnaam ye. Tõnd me maoog ne tõnd pãng tɛka la sẽn ketã, tõnd basa ne Wẽnnaam, tõnd basa ne Wẽnnaam n get Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam ket n tara pãnga. Wẽnnaam mii bãmb sẽn maand bũmb ninga. A sã n tɩ bãmb tõoge n gũ kom bãmba vɩɩmã tɩ makr buud toor-toor wa n kẽ sʋka, tõnd pa kẽng zĩis baa yembre. Yaa Wẽnnaam bala la tõnd gesẽ, la Wẽnnaam wilga pãnga la b tõogre sẽn yaa bũmb ninga. Makr toɛ-toɛ pɩʋʋgame sẽn dag n tõe n yiis vɩɩmã la bark Wẽnnaam sẽn ka to, bark Wẽnnaam sẽn ka to. Mam tõe n yeelame tɩ Wẽnnaam bãmb belsa tõnd sũyã sẽn denge bãmb tɩ tʋmda sẽn na n kẽng zu-soabã nengẽ. Wẽnnaam belsa tõnd sũyã la Wẽnnaam sõnga tõndo, la Wẽnnaam ket n sõngda tõndo, la bãmb ket n zabda tõnd zabre, n na n zab tõnd zabre hal tɩ ta dernière minute n tara tẽeb woto ne zu-soabã. Dẽ pa tõnd pãnga, pa tõnd minum, pa tõnd baafɩ ye. La mam mi n bala tôt ou tard zu-soabã na n waooga b meng yʋʋre. D na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo, mama, ne koɛɛ ninga sẽn kõda. D na n kẽnga taoore tɩ d na n tɩ paama d mama rãmb tɩ bãmb me paasd bũmb b sẽn tẽre tẽra wala bõe. D ma wã sẽn sɩng tɩ ta mosã b goma bũmb wʋsgo, la d miime tɩ sẽn yãmb sẽn zĩnd ne bãmb la sẽn pẽneg bãmba, yãmb sẽn tẽr bũmb ning sẽn kẽed ne wala Wẽnnaam tʋʋmda wɛɛngẽ, bũmb sẽn sɩɩsd yãmba la sẽn zã yãmb tɩ yãmb lebg yikãadba n zãad kamb la yagens rũndã. Pʋʋs la bark wʋsgo y sokrã yĩnga. Mam sẽn n tõe n kɩs wa kaseto. Baaba vɩɩmã wɛɛngẽ yaa tɩ b ra nonga Wẽnnaam goama, b ra nonga Wẽnnaam goama sõma. Yaa naas n naase, Mathieu naas n naase, bɛ wa waame n na n zab ne a Jésus. A Sʋtãan waame na n make a Jésus, la a Jésus paama tõore. Bõe yĩnga, b sã Sʋtãan sã n gome, a Jésus leokdame yeel yaa b gʋlsame, b gʋlsame. La rẽnda wã yaa tõnd kell n gad Wẽnnaam goamã sõma tɩ tõnd na n paama tõogre ne Wẽnnaam goamã. A Jésus paama tõore ne Wẽnnaam gomde, ne a baa gomde, tõnd me na n paama tõore ne Wẽnnaam goamã. Bark Wẽnnaam sokra yĩnga, kẽem togsa fãa gilli, a sãn togsã fãa gilli pidame la yãmb n sokã mam me na n paasam yãabo. Mam sẽn zĩnd ne mama ne a papa, mam sɩd yẽndame tɩ sɩd yaa neb sẽn sɩd nong Wẽnnaam, ka viigd korengo 5 heures fãa tõnd wa ya kɩsa ba fo ne yik n sũusdi, rẽnda yik tɩ pʋʋse pʋʋs la b karme. Sã n wa wʋm tɩ fo ka kẽng koreng raare, yaa yelle tẽebã zabre. Rẽnda sẽn me yiki n modg n kẽng wẽnd-doogã n to kelge fẽe n kelge, ka tɩ n kelg tɩ bũmb ka pa be wɛ. La mam me leb n tẽre tõnd sẽn wa n yaa kɩdse, papa rãmb wa n da sɩd kẽngame n to ko n nag bagre kob mui n da rat n to kẽebe, la yɩ bãmb ne mama n kẽng n to kẽebe. Rẽ tõnd yaa kɩds la b wa n yeelame ba tɩ a bãmb n taa mik neb n deng bãmba, n pa tõe n yetɩ yaa nin-wẽnse, ka tõe n yetɩ la ka naana ye, tɩ b kell n yeela mama tɩ b zĩndi tɩ yĩngimd b rũmã zug tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka, tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ pʋʋs bark bũmb fãa yĩnga, la pʋʋsb rãmbã yĩnga tɩ b tõe n paam Kirisi, rɩk b sũyã n kõ Wẽnnaam tɩ b tʋʋmdã ka tolg n yaa naana ye. Donc mam sẽn tẽr yaa wotone, yaa wʋsgo ka tõe n togs n sa ye n ge, vala n ge. Tõe n kell n paama d kãsem soaba. M sũurã noogo ne bũmb fãa n maan tɩ na yibe wa tɩ moarã tɩ kell n paas pãnga la y paasd nonglem taab yĩnga, tɩ Wẽnnaam sake neb la a bilga seg taaba la n pʋʋs bãmb barka la b yetɩ Wẽnnaam yaa sõm. Yãmb goma missionnaire rãmbã yelle, yãmb bool n yeelame tɩ yaa missionnaire n célébrer yãmb mariage, wala yãmb sẽn n tẽr wala missionnaire rãmbã waoongã, tʋʋm nins b sẽn tʋme la zĩis nins b sẽn zĩnd tɩ yãmb tar kaseto n tõe n kõdo tɩ bãmb tʋʋmda a yɩ bũmb sẽn yɩɩd korengã yẽbgr la sõngame la b teel bũmb wʋsgo tɩ sõngd rũnnã d tẽebã vɩɩm wɛɛngẽ. Yãmb ket n tẽra bõe sẽn kẽer ne missionnaire rãmbã tʋʋmde? Missionnaire dãmbã tʋʋm yɩ wʋsgo, pʋʋsd barka d sukrã yĩnga, n pa tẽr fãa ye la mam pẽneg b rãmbã, b tʋmame, tʋma neb sũur fãa Wẽnnaam soolmã yɛlgr yĩnga. Mam tẽrame tɩ pasteur sãnda zĩnda yaa tẽngã la wakat kãngã koom pugli wã korengã kõom yaa yelle. Rẽ wakat n wa n zĩndi tɩ sɩd pa yɩ nana ye tɩ yɩ bʋʋdo tɩ b kẽng justice, la b sẽn kẽng komanda yiri tɩ komanda pa rat n sake n kõ kom-pugl wã los-horem ye. Rẽ pasteur Sãndɛɛr yeelame tɩ gese fo sã n pa sake n kao bʋʋd ka, tõnd na kẽng Dakar, la tõnd sã n kẽng Dakar tɩ bãmb sã n pa sake n kõ los-horem, tõnd na kẽng Paris, tõnd na kẽng Paris tɩ los-horem tõe n wa tɩ kom-pugl wã tõog n tũ Wẽnnaam. Dẽ pasteur Sãndɛɛr me yẽ me yɩɩ gãn-daoogo, a yet tɩ sã n pa sake fo kʋ maam, fo ki maam, mam ki fo, fo ki maam, mam ki fo. N yẽ moorã zãmsgã. Rẽ pasteur Sãndɛɛr yɩ gãn-daoogo yẽ maasem yĩnga. La lohorem paam yaa tẽng sẽ tɩ kom-puglẽ wã paam lohorem n kẽed karengã tɩ yell ka be ye. Rẽ mam mi b yɩ gãndaado Ya wa yãmb ra tʋʋmdã goma yĩnga. Pasteur Haul yelle bãmb zĩnde. Pasteur Jean Hall, Jean Hall zĩnda wa yug ya. Bãmb la n zĩnd wa yugo. Pasteur Jean Hall zĩnda wa yug ya, la pasteur Sander renga bãmba, bãmb renga bãmb n zĩnde wa yug ya, m tẽed 47 48 ans tɩ. La wʋsg zĩnda be yugo yaa. Kʋtgo. Ya kʋtgo. Kʋtgo, voilà. Voilà. La mam miime tɩ Sander zĩnda wa yug ya, wa n yɩ ka laafee t'a lebg n na n leb mɛrk tẽnga. Est ce que b kẽer ka wẽnd wala b zãmsa wala neba n kẽer ne wala yaa sɩd tɩ yãmb goma pasteur Dupré bãmb lugla école sã t'a sõng ne wʋsgo la tõe tɩ kẽer me zãmsa neb nug tʋʋm sẽn tõe n sõng n lomnga ka mi? Sẽn zãms b nus tʋʋmã la m yees tɩ pasteur Jones, Earl Jones. Zãmsa. Yẽ wakat ning pasteur Dupré sẽn kɩt n da bɛ sẽn da bee wã la yẽ yɩ sabaabo tɩ pasteur Dupré wa tɩ pasteur dãmbã koamba, surtout bũmb ning sẽn da be b sũur pʋgẽ a yaa tɩ pasteur dãmbã koamba tõe n paam vẽnegre, tõe n paam zãmsgo dɩ b paas ne tẽedbã koamba tõe n paam zãmsgo. La sẽn yɛɛ sabab tɩ nus tʋʋmã paama yaa pasteur Jones. Wala mama, yãmb ket n tẽda wala pĩnd yɩɩla tõnd mosã wã tõnd dat n yɩɩlame la ka le mi la tõnd me tara d yɩɩl n yɩɩl n waoogd Wẽnnaam wa yãmb sẽn da yɩɩl n waoogd fãa yaa Wẽnnaam waoogre la ket n tara yɩɩm bõe na n kõ kam la yagense tɩ dat n kelgame. Bon, pʋʋsa bark wʋsgo, mam n tara yɩɩla yembre n na n yɩɩl couplet yembre bala la refrain wã bala n base yaa yɩɩle mam sẽn da gom pasteur Jean Hall yellã wakat kõngo la tõnd ba-rãmbã b ra nong n yɩɩnda yɩɩn kõngo la zaman kãngã mosã wã nebã pa leb n nong yɩɩn kãensã ye, a pa nebã pa yɩɩnda tao-tao wẽnd-dotã pʋsẽ ye. Donc na n yɩɩla lame sẽn ket n tẽegd maam mam sẽn da be ne bãmba yĩnga. D'accord. Ok. Togse Wẽnnaam fãagre koɛɛga tẽnse fãa sẽn be dũniyã bãmba nan ka wʋm koe-kõngo tõnd zu-soabã b wata kẽng n togse, kẽng n togse Jésus ki bãmb fãa yĩnga kẽng n togse, kẽng n togse fɩ-fʋ bãmb na leb n wa. Way y bar kʋsgo mama, tõnd sãn da bãng yãmb da na n yɩɩla wʋsgo bala yãmb koɛɛga ket n noomame tõnd nong n kelgame y barka Wẽnnaam paas y pãnga koe tõogra Zeezi maasem ninga amina. Wala tẽegda yãmb kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba la sẽn kelga tõnd LVD tɩ d sõsga yaa pipi vuka la yãmb sẽn kelga yiib n soaba watame yãmb sã n pa ne tõnd plateau kõngã zugu yãmb na n paama bõn-sõma wʋsgo rẽ d na n kõ la nindaar sɛk nindaar yɛsa tɩ d leb n paam vuka yiib n soaba Wẽnnaam maan neere.